Bawi Mangpa lopi khu. Kalvari-a a sisan tui bang a hing luang khia, mi khialte hing ngit naw. Singtan mel siang zo lo, mualpho bawsiatna hing thua, phangdong hinna hing thua, zuapan zong en ngam lo, luan hi kai tui bang luang, lei le van a sepsim pua a zing hi. Mangpa phatna zaila ngei, lei le van a dong sua hen. Leitung a nam zosia le ham zosia nangma phat hen. A vaihawmna a lopi, ama lo Pasian um lo. Ama lo Pasian um lo. Tang bang lo ma lungsiatna sang nuam lo, pom nuam lo a sim lei pa lun zo a, nial nei a to sawl bang hei muang lai te. Hun dang a dawng kawt a kikha hun hing tun mai, sul lei in hing zuan naw ve naw Mangpa siang lam. A lopina le a lungsiatna zaila ngai in, i awi zing ding u kum tawn dawng in, i sa ding u, i sa ding u, i sa ding u, i sa ding u. Bana serial number 2, Tuibuong PYF te han ba oi. A banah serial number 3, Central Church te stage lam lo dingin han to ba oi. Serial number 4, i han dinga, serial number 4, Zomi Colony ten stage lang zuan ding han vau le. Zomi Colony te bana Thingkangphai te hi dinga, maute kigingsan a nung le. Oi vai. Tuin Zomi Colony te han vau ei. A sik chu mai thei ni che. Serial number 5 i han sua pei ngal ding a. Serial number 5 na Thingkangphai PYF te stage lam lua dingin chial ta vau ei. Om nuam lo a sim lei pa lun zo a, mial nei a to sawl bang hei muang lai te. Hun damna dong kawt a ki kha hun hing tun ma in, sul lei in hing zuan naw ve naw Mangpa siang lam. A lopina le a lungsiatna zei la ngai in i awi zing ding u, kum tawn dong in i sa ding u, i sa ding u, i sa ding u, i sa ding u. Serial number 6 na, Muanlum PYF te han vau e. Hun damna dong kawt a ki kha hun hing tun ma in, sul hei in hing zuan naw ve naw Mangpa siang lam. A lopina le a lungsiatna zei la ngai in i awi zing ding u, kum tawn dong in i sa ding u, i sa ding u, i sa ding u, i sa ding u. A ban a dingin LDCC Hiangzo te amau hun la dingin chial ngal vai. lian zel pai, phat zel pai, Mangpa lopi khu. Kalvari a a sisan, tui bang a hing luang khia, mi khial te hing itna. Sing tan leu siam zo lo. Mualpho bawlsiatna hing thuak, pham dong in a hing thuak. Zuapan zong en ngam lo, luan hi kai tui bang luang. Lei le van a sim sim khua a zing hi. Mangpa phatna zei la ngei, lei le van a thang sua hen. Leitung a nam zosia le ham zosia in amah phat hen. A vaihawmna a lopi, amah lo Pasian um lo. Amah lo Pasian um lo. Tam bang lawm a lungsiatna sang nuam lo, hom nuam lo a sim lei pa lun zo a, mial nei a to sol bang hei muang lai te. Hun damna dong kawt a kikha hun hing tun ma in, sul hei in hing zuan naw ve naw Mangpa siang lam. A lopina le a lungsiatna zei la ngei in i awi zing ding uh kum tawn dong in. I sa ding uh, i sa ding uh, i sa ding uh, i sa ding uh. Siam thei mama mai in, a sunga i to sang a zong a polang a siam zaw lai uh hi. Judge te zong gim ta ding a, mipi te zong i gim sim ta ding a, hinale i item zo vet ding in kisa vain, district la pawl, unit, district thum kidem ding ahi a, amaute kang sim suh ding a, khatna Singngat District, nina Central District, thumna Lentang District, tam teng ahi. District la pawlpi pan ding hita ua, kipat masang un prize donors te kipak man pia i ut ua. First prize hing tuahsa Nungak Nancy Hatneiching V. Bethel ahi a. Second prize hing tuahsa Nungak Zunli Boinu Mate Teisalzang. Mate le hiu hi. Tami silpi a hing piasa dingin ex-secretary Upa Rejoice Mangkhanlian ama Pasian min in chial uh hi. Khatna Nungak Hatneiching V. Bethel chi ahi a, ama um thei lo ahi le unit lamkaite man thei pen lasa dingin kichial uh hi. Tua le nina Zunli Boinu Mate ama um thei lo ahi le lamkaite kiman thei pen pen lasa dingin kichial uh hi. Stage a tunglam na zah ta u le hi lemtang zo dingin ka gingta hi, lapute ki conduct na. Stage tunglam best te bangin na zah thei u le, na sa zong lemtang ding, conductor te a ding a kisu mama ding gingta thuai. Serial number 2, Centre District, i han kia pai ngal ahi. Competition nang bei kuan le nuam deu deu bang a. Hile zong a tawpna pen pen ding ang sua ta a. Music lam ah kipahhuai i chi ding a tun, a tawpna pen dingin District La Pawl a thumna, serial number thumna, Lentang District te stage hung luat ta leu chin amau hun i pia hi. Tha tampi, sum zong tampi lut ding a, lungsim zong tampi lut ding a, i kisingsahna music lama i la kidemna hi i zo ang hita a, tuin music competition committee chairman in hun ang zang ding ahi. Lungdam huai, phatna la kidemna te i zo ta ua. A ban program item khat cha um ta in, humi hile Bible action ahi a, tua mi masangin, tunia judge a hing pansa te kipaman pia i ut ua, judge te ka hat lungzui in hi stage lama hung pei ding ua, tuana kipaman hing pia pia dingin Reverend Dr. Khaizakham, Speaker, 64th ZPYF General Conference, aman ang pia pia ding a. Tua mi a dingin judge te khat khat in hung han bangin, Speaker pu in ang pia doh sa di hi bai. Khatna a, Pu Siamkhansang, Director EBCC Central Choir. Lungsiat in stage tunga hung kal tou pel ching hi bai. Youth Coordinator pu in simkhiatna ang nei sa le. Zo Presbyterian Youth Fellowship, Zo Presbyterian Church North, lungdamna. Ngiam se di dan. Si, pida kini khong lo dan ni mo. Lungdamna, Pu Siamkhansang, Director EBCC Central Choir, ZPYF 64 General Conference, January 21 to 24, 2021 sunga Presbyterian Church of India, ZPCS, Tuilaphai le Sabual muna kizatna huna, Thu le la kidemna enlitu a na hing pangsah zia in lungdam etsakna in tami silpi a ka hing pia uh hi. Sign, Reverend Thangboi Khongsai, Leader. Sign, Joel Lenmang, Secretary. Sign, Reverend Dr. Hangpi Malun, Executive Secretary, ZPCS, in charge Youth. A bana Pu Francis Lalnuntluanga, Youth Coordinator, Tuithaphai Presbytery. A thu kibang hi chiang in le ama a sim nawn lo dingin hung kipe kha ding hi ta hi. Damhuai. A thumna dinga Pu Bobby R Songate, Music Promoter, EFCI. A bana dingin Pu Daniel Khongsai, Member, Central Music Committee, ECA. Tuale, a bana dingin Upa Zamsianmung. Tuale, a bana dingin Pu Nunlian, PCIR. La kidemna toh kisai hitan a hita a, tuin judge te hun pe vau in, judge te la a patsa comment bawl ut, feedback pe ut a um ahile, amau a dingin hun tawm khat hong vau i. Comment sawt ka hon pe kei ding a. Kipah thu ka kipah di na theihsa uh ziakin note laka endiktu a non chial ziak un, huai pen a hisa in kon koih dia kipah thu ka hon gen masa. A nihna ah i hall pen a lamtawm ahih ziakin a sound pen, a echo paidan pen kha i innsung biakin i zat ngeina toh kibang lou ahih ziakin microphone i koihna mun pen i lapute deih thusam, chilgil na chi dua amah i kon sa kei a. Microphone i la kidemna a poimoh pi hinapi in a, huai pen na ngaihsak kei uh kon sa a, a ziak pen microphone i omna pen open air la hilou deuh lah kibang sim ahih ziakin microphone lut dan pen kha hong poimoh mahmah a bat ziakin huai pen a nidang chiang in a hiai sang in a poimoh ngaih zaw le chih kha ka hon chial ut khat ahi a. A solfa kha a note pen i chih dan i siam chiat ka sa a, a do re mi a ginkhiak dan pen kha a tangpi in a dik vek a, kei etna ah a best ahi a. Huai kon na et chiang in a, a dik vek a hileleng, a sign and symbol pen kha a dik lou a tam a, dash ki oih pheina di chih khong i oih tung lou a tam a, huai banah i late, sign khenkhat, symbol khenkhat, mezzo forte khong, MF kichi khong, fortissimo kichi khong, FF khong a hong om tou lai a, fourth chauh le om a, huai ban a fortissimo le om lai a, i lasak pen khenkhat in a chu na hon zang ua hi le leng, huai pen i zat louh chiang in a, a solfa note i lam khiak dan dik le le, a mohpuak a sign kipia pen bang a kisak louh chiang in dik tuan lou hi. Huaiziakin huai lampang ah ka na strict mahmah a, ogin a sign pen kipia hi napi a, do bang hi ta le, a sign a kipiak chiang le do mah hi thou. Huai pen dik lou ahi, a sign in a mohpuak pen bang in a i chi zou kei ka sa ahi. Huai chia lapute kua pen ahia chih theih hak, kitheih pahpah lou. Huai pen poi ka sa, lapu en ka hi kei na a. A lapu koi a om mi dawi chih le a tawp a hong kilang khe khong chih pen poi ka sa, a ziak ahihleh lapu in a i choir member te pen i control di bang a i control ka sa kei a. Lapu lam en ana hi kha leng chu, ka serious mahmah dia hi le le, huai lam en ka hi kei na a chu kon na et chiang in, lapu pen koi a mi daw bang kua pen in hon lem dia daw chin, i choir member te a zahtakna kal ua, a dinna di uh confuse a om. Huai pen i choir member te'n a lasak di zah ua, a sak khiak zoh louhna uh hi in a ka thei a. Huaiziakin lapute makaih pah suk thunei deuh zaw leu chin uthuai ka sa ahi. In huai ban ah ka gen ut nawn khat a om a, huai chu ka tawpna dia hi a, a dang, colon A ahihkeileh bang e chihte, ka soisel ut kei a, ka gen ut penpen a poimoh ka sak diakte kon gen ding a, huai ka tawpna ding in leng ahi ngal a, poimoh ka sak khat chu, tuni in a, manner i en het kei a, discipline kha i en kei a, hi le leng, huchi tel in le poimoh ahi khol kei mah a, ka hon gen ut chu, la pawl pen discipline in zui teitei le hoih sa ka hi ken. A ziak chu huai discipline pen i taksap chiang a, i la pawl member khat pen ana zawlgai maimah chih pen kha tam in chin i lak a, kou lak a chih din te. Huaiziak a huaite a venna dia i kidemnate a, a poimoh penpen hi kei le le, la pawl khat hi ding in chu discipline nei tak ahi ding ahi. Huai hiai tak a discipline i lak khiak pen in, huai a i muh louh a, i muh louh khotang ah leng discipline hon neisak le chih kha ka deihdan ahi a. Huaiziakin a, lapu a ka na pansekna ah huai kha poimoh ka sak ziakin, i kidem nawn chiang un a, huai discipline pen kha tel le hoih ka sa a, point lianpi khat in a tel le hoih ka sa a, ziak chu huai pen i fail khak chiang a i la pawl pen minsia, i Christian hihna pen minsia i ziakin solfa in a ken tel lak a huai discipline kha mohpuakna lianpi in koih le chih kha hoih ka sa hi. Ka kipak e, na vek un na siam ua, kei mark piakna ah nih khawng na kikhia ua, tawm chikchik mu di na kisak uleh full mark lou deuhdeuh ngen ahi kon piak, huaiziak a prize la vek phial dia kon gintak ahi, kei hon na etna ka kipak e. Kei le ka kipak a, tuni in a khawmpi om nawn hetlou, khawmpi boruak hong lut khak le bang hi khasiat lamlam bang hong suak a, tuni in a biktakin a hiai bang boruak kon omsak Pathian le hon chialtu heutute tungah kipahthu kon gen ahi. Lapu hih lam bang kimangngilh phial khop in a program om thei kei a, la zil chihna tawm le haksak lai a hiai bang a hamphatna i tan hi. Biktakin a kou kia lou in a nou saptuam dangte'n kou saptuamte bang khawmpi teng cancel ziahziah in nou zang thei i tungah Pathian hoih mahmah a, tuni in a thakin a hiai hamphatna theisiam leng i chi hi. Ken leng comment tamlou kon pe dia, biktakin a female, male voice bang hi metronome a kipia om kei a, nou a ziltute idea hi a. Huai a hi a tangpi in a note bangzah om a, a note a kizik pen bangzah 16 note khawng omna lak a, Metronome a kin a kin a na sak chiang sak man lo na pawl nei maw. Ua hin na tempo lak un hi na siam dit bang uh an siam sak lo ahi diam chi hi ka ngaihtuahna om a. Tua banah la himhim, tua ka enna danin hi head note le chest note, ua i khin siam lo deuh hi diam, a bik takin soprano a head note, aw dim nuai lama ging di deuh te le a tung lama ging di deuh te bang i khen siam lo deuh chiang hi, i wording a fail a, huai banah a ngaihkhiat le hak ahi maw. Den na heutupa gen mah bangin a modulator a hi siam vek hi a, ka na tangpanna chu ken daina a dictation a beat a i fel tamna penpen, i oi di zah oi tung lo. La phuaktun a deih di zah a koihna, hiai tan kaih di chih pen tung lo khawl i hu bei chih hi a tam mahmah, huaite hi pilvan a, huaiziakin hi i vocal i vel zek ngai di diam chih ka ngaihtuahna om a. Huai banah light choir pen bang i et a leh la haksa mahmah hi a, thapiak pen hi tasam zek hi diam. A sinna pen ahihkeileh i boruak ahihkeileh le COVID-19 ziaka kisakkhawmna buai hi le tutuam. A la haksat tuk a zil lo i hi diam chih hi ka muhdan ahi, huaiziakin hi tuni a kon nget uh chu, hiai a stage a i kilatkhiatna huai a a poimoh masa tu na la zilna mun, na sinna mun ahi maw. Hiai a hong kimu gei hi, huaiziakin hi ka tuailaipite kon nget uh chu competition a tel un mimal chih nei le chu kisin peih un chi ut dan hi. La zil peih mahmah lo in ki competition bang a ut a ut chih khong i kha ka level la pawl member ta khi lo ding hi chih tuni na kon hasuan ut a kisin ding ahi. Huaiziakin hi stage a kidemna kia hi lo in a, kidemna lungput kia hi zo lo in a, a bik takin a hiai a i luah le tu mipite a ding, audience te a ding a etnop le ngaihnop hi di. Mi nuihsan lel hi lo na dia kidem ngai, kisin tam ngai ahi maw, thapiak ngai ahi chih kon gen dia. Tua banah la oi ahi pilvang zo kei deuh ka chi, Schiller a. Vowel oi a consonant a khak zel a. Hin chi vun vun maw, a oina la sau sau. Ahihkeileh I, hi utan tan oi thei dingin na oi beina N pen in consonant in khak zel le. Nang le tawldam di, tua hin chi maw. A pawt huai banah, i et di tu, i oina, i paina di sau ahihleh, bang pen, bang word pen nuam hiam, chih pen huai pen i ngaihtuah lo. A lemtang dan a na oi suk kha maw. La tung lo, huaiziak a hi, i theih loh kal a i pitch pen kha, ana sa, flat nak ahi maw. Huai pilvan poimoh diam, chih kon gen ut a, huai banah, i theih, kon nget ut lai khat tu, expression mark, ahihkeileh sign and symbol te'n hi, a tangpi in piano, soft, ahihkeileh crescendo i chihte khong in hi, a tangpi in a dictation on effect mahmah a, huai hi pilvan ngai. Maw, tempo marking hi lo ahi huaite hi. Expression chauh di, a ngaih di dan, a soft di, a nem di le, a ol di chihte, a tempo sukha lo huaiziakin hi, khenkhat, la khenkhat a huaite bang le hi pilvan zek ngai diam, huaiziakin i tempo buaisak. Huai banah, i performance, a tawpna pen a district la pawl pen bang ahi, a la le hoih ka sa a, ei arrange tawm ahi, huaiziakin hi arrangement bawlpa hi tuni na ka phat mahmah a, kipahhuai ka sa hi chibang la hon bawl thei. Hileleng, tua kon nget ut chu, bangchik lai pua kou PYF te'n Pathian phat di chi, no, a performance a et tang mahmah lo cha. Tet tun mai. Nou na la express khe lo maw. Mi pe khe lo, nou kia in sak tu tu. Kon gen ut chu, bangchik lai pua phat ding hi chih pen mi i piakkhiat i la. Ka gen sek a, kidemna tuam, ahihkeileh sinsakna tuamtuam ka gen chiang chu. Hiai mun a stage a na din ngeingei le chu, mi a dia hing na hi. Mipite i la i piakkhiat di. No a la, no kiang kinuih bawl uh chin a. Ei, i hon et chiang a le nuam lo. I hong laksak khak di lau hi le te kilawm tek tuk khang a. Huaiziakin hiai a stage himhim a selfish hi theilou ahi chih kon gen dia. Huai ban ah kon ngetut lai khat chu, la sa di preparation omlou. Preparation bit hi, huai a hi pilvan mahmah ka, poimoh ka sa a, na thapiak uh, i thapiak koi lak a tha la uh ei diam chih khawl chu na khawl ua, hileleng tha pen la thak lou a, la dawng khat ahihkeileh lapi khat sak bei. Huai na tha na lak zoh louh chiang ua hi na vocal uh effect ahi chih kon thapiak hi a thak in a. Hiai tan siller di bar 2, siller di leh chu breath in ka nak, huai kha ka nak, poimoh mahmah maw. Nak lou pian hon siller chiang ua chu haksa lou mahmah, a ngaihkhiat hon en kei leh leng na mel uh kimu khin maw. Huai hi pilvan poimoh ahi diam chih kon gen ut lai a. Denai gen mah bang in a, denai lapi bang join a na sak pah leh leng neuchik khat express kha dek lai le uh teh, min hon tanpih ding, hon kineihpih thei ding ahi. Huai hi kon gen dia, dena a en ka kina conductor fail lou mahmah i hi chih ka gen utna tuh, hon soisel lam hi zolou in a, conductor i leh na choir te nang thu a na koih zoh di mai. Na koih zoh kei leh bel a chin lou hi ding na hi. Ka gen ut tuh, amau din ma ding dingin, khenkhat in a huai lam na, hiai lam bang ong ong velvul. Limlak khong bang a en le uh teh, a nung a banner bang a kim khat khong dawk ding. A khat teng lam khong liah chih khong a om. Huaiziakin a middle koi lak ahia center. Huai apan a, a side tuak kibang di khop a. Stage a i luah vang lak a leh hi et nop hi pah ding. Min buaipih a sia i nun hiai lam neh deuh zaw leh chih khong a na buaipih chiang na lau. Min hon na la sang uan, na din dan uan na buaipih zaw maw. Huaite hi pilvang dia. Huai ban ah, conductor in a i fail na khat tia ka theih chu, a soprano en ka hih man in a, a tha a piak beh lou chiang in a, a soprano te hi mark cut mai ngai. Neuchik conductor in a express, preparation piak pen la, tha sanpih leh chu zou di uh ahi chih tampi ka mu om a. Huaiziakin hi conductor in a ka et kei na, huaiziakin hi, nang ziak a na choir te, ahihkeileh na a part te tuamtuam te hi mark bangzah hiam na kipai ahi diam chih hi tuni'n a thakin thei takin a pan i la thak dia, tuni'n a a bik takin a, la pawl conductor fel leh fel lou kha a choir te a mel kimu ahih man in a, a choir te i judge theihna ding in a conductor in moh hon pot mahmah ahih man in a kon gen sau kha sim a. Tuni'n a, a thak in a, kipahthu kon gen thakthak a, denai chih mah bang in hi, i la hi a nuam a, huai ban ah, khat kon gen ut lai khat tuh, notes kibang a pai in, bang a leh bang, unit la pawl pen hiam in ka thei a, do, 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 chihna mun ah, amah mahmah lai a, hong khawl mawk hu la maw. Phrasing i bawl siam ngai hi. A tangpi a, la, hu la, na sawmna mun uh, ahihkeileh, preparation na bawlna mun, i bawl utna mun te kha, a bik takin a, notes hong kikheng tuah, a sang lam apan a, a niam lam manaw, a niam lam apan a, huai hong kikheng tuah lai khong a la i la tan lou maw. Do, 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 chih a pai zang lai tak a mun khat nong khawl guihna om in chin huai in hi, a muh tan suse mahmah ahi chih i thei dia. Huai ban ah, bang a, i la, den a ka gen mah bang in a preparation, kisakkholhna, huai a i kizilna kia hilou in a, hiai stage a, preparation bit i neih. La pan di a kila lai in a patna di omlou, pan sung mawk. Hu i lakpih a, tha i lakpih a, huai a pat. Huai pen in hi, tuni'n a, a thak in a, i siam di zan siam sak lou. Vocal hoih thei mahmah in ka thei a, siam a, hileleng thapiak pen siam zou lou deuh i hi diam. Huai ban ah, khat kon gen ut lai chu, la i chih wording leh i pilvan a ngai a, meaningless i kha thei maw. Mangpa chih gen khian mai di pen, aw supum lon Mangpu, Mangpu bang va chih khak thei maw. I uah dik pen hi i kam pen in a, kia in hon bawl chiang a hi dik lo in chin, huaiziakin a i sunglam a pan a hong pawt dan, huai ban ah i thapiak dan, huai ban ah wording, mi in a gen a theih ding la ahi a. Tun a i thugentute'n a wording a dik kei a, ahihkeileh leng hong pilvang kei a, a gen i theilou mah bang tuni'n a thak in a lasate'n leng message i nei ding ahi. Hiai ahi a gen, a thu, hiai ahi a wording chih hi tuni'n a thak in a theih thak leng uthuai ka sa mahmah a, huaiziakin i wording ah i fel khakna tamlou om ahihman in a, huai hi i aw i sukpum luat, i sukpum ut luat ziak leng i thei, huai ban ah a late khenkhat hi haksa mahmah pawl om a, hileleng a haksa tuk a i siam i thazoh pawl mahmah leng om ahi, hileleng tua i gen ut tuh kon gen ut a vek a i thapiak i fel mahmah hi. I thapiak ka chih pen bel, lasakna ding a vocal himhim ah, mihing in a i hinna ding a hu i lak pen hi lasakna ding a hun lou ahi. I sih louhna ding a hu lak hi lou in a, i sih louhna ding a hu la lel i a. Huai pen lasakna ding a non zak dek chiang ua chu phrase khat leh i hu hong bei ta maw. Huaiziak a leh nih leh thum kha lasakna ding a hu lak ngai ahi. Huaiziakin huai a hu lak, breath in, breath out hiai hi exercise hon bawl le uh teh, maban ah khantouhna om din ka gingta, ka kipak e. Tlem a zawng chauh ka sawi ang a, tunah khan kan hotupa khan a rawn sawi ṭep tawh a, ka vei zawng point hnih khat chauh han sawi ka duh a. Chu chu male voice, female voice leh light choir ah khan formation kha fuh lo deuh hlekin ka hria a. Soprano ah pariat pakua an awm laiin contralto ah pathum chauh te an awm a. Khati kha chuanin zaipawl kha a nalh hlei thei lo a. Alto kha, contralto kha zai vak vak kha rawn ngai tawh dawn a, zai vak vak kha chuan a nalh thei dawn lo va. Chuvang chuan a formation kan dah dan hrim hrim a kha, tunah ka hmuh dan tlangpui chuan vawiinah khan soprano kha pariat pakua vel an nih lai khan contralto kha pathum te an ni chauh mai a. Kha khanin a balance lo riauin ka hria a, kha ti lai vel kha han fimkhur ṭha ila ṭhain kan hria. Tin, pahnihna chuan time chungchangah khanin hei compound time, simple time te a awm ta a, kha kha hriat ṭhain ka hria a. Simple time kan tih vuak hnih, vuak thum leh vuak li tih te hi chu a khawih danglam theih loh a ni tih kha hre thar ila. Compound time-ah chuan vuak ruk, vuak kua, vuak 12 kan nei ang chi te, hetiang chi te hi a hla kal dan a zir khan a thlep kan tih kha a thleh in thleh loh theih ta. Simple time hrim hrim kha chu a khawih danglam theih loh a ni tih kha han hre thar ila kan duh a. Tin, whole note leh half note-ah khan tlemin kan in uluk deuh hlek ṭhain ka hria a. Whole note-ah kha chuanin, whole note han ti lem hei, la, so, fa, do, re tih vel kha chu kan ti ṭha vek a. Amaherawhchu fa, mi leh do, ti tih lai vel kha kan bak deuh hlekin ka hria a, ti lai kha tlemin han in uluk deuh hlek ila chuan a van ṭha awm mange aw tih kha kan sawi duh bawk a ni. Tin, district leh unit kha in hla thlan kha a mawi ka ti a, ngaihthlak a nuam ka ti a, sawiselna tur em em chu ka hre lo a. Tenor part ka en a, eng nge ni, a solfa a ngau ngau kha chuanin sawisel em em tur kha a awm lo a ni. In thiam tawp, in thiam tawp kan ti teh ang. Hei aia nasa zawkin kan la ti thei a ni tih erawh chu a lang reng a. Chuvangin ZPYF te Pathian hminga aia nasa zawka ke pen turin duhsakna ka hlan cheu a ni. Lawm e. In rengin ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai. Hmar ṭawngin hrit thei tho kang ring a. A hnung tak kan chu nasan chu hril sawt a ngai ta naw ding a na, ka hma a hai nei hotu hai khan an hung hril vawng ta a. Kha lei khan hril sawt ngai lo ding a na, hnung tak kong in chu a na. Hotu hai le Pathian zarin hei hi kei khawm judge in kong ṭhang thei a ka lawm hle ti chu ka lang hril ni sin la. Thil dang hril tam ta nawng ka ta, amiruokchu Ei hmasawnna ding pakhat char chu voice control texture ei ti. Entirna dingin, naki khan an hong hril met ta a. Do ti chu, do ti khawm a thei a, da khawm a thei a maw. Kha kha a texture kha, a color kha, do, a thei vong lai zing khan kha kha color kha inchuk ei tiu ti kha. Tuta hai khawm hlasak hai popo kha in thiem a, amiruokchu ṭhenkhat ah a bakna met a la um lei khan kha kha inchuk ṭha in hma la thar ei tiu ti kha ka hang hril nuom ni sin. Chun a saktu ni lo choir hai in thiem, amiruokchu chu ei hla siemtu hai, arranger, composer hai hi inpak an um le an siem ṭha a, a mawi thei khawp el a. Khang ang kha hma tieng pei khawm eini kutsuok ngei, ei hla siem, ei arrange hai hi inruolsiengna ei hmang pei, competition a ei hmang pei hai hi thil ṭha tak le eini laia hmasawnna pakhat a nih ti kha hre zingin sunzawm pei dingin ditsakna kan hlan cheu a. Chu lai chun thil pakhat char composer le arranger hai ta dingin a bikin key assignment kha hi neka fimkhur nawk dingin ka hang dit cheu a. Entirna dingin, do is A, la is G flat a, do sang, mi sang a hang um kha chu, it is out of the range, key range a a um ta naw nih. Kha kha lei khan, example, female voice maw. Emmanuel a thi zam, Emmanuel ti ang dam kha. Do is C a mi kha an sang taluo leiin B flat a ei transpose suok a ni chun, all the solfa, a solfa popo kha, it has to be transferred from middle octave to the lower octave. Kha kha hriet ding a nih. Kha kha lei khan ei hla ziek hai kha, a key kha chu an dik naw deu an nawm a nih ti kha hma tienga ei fimkhurna dingin ka la hang hril ni raw se, ka lawm. Kipak um a, hi chi bang hun chi lo ngal a, ki maw gen gen thei lo hi ziain, neu no khat kan gen ding a. A hmasa in hi, conductor te en kan na hi na a, metronome zong kan na en a. Metronome zong hi a tangpi in i zui hoi chiat tho ka sa a. Hi a cha ka judge pi te in gen ma bangin hi conductor a ki vat mama hi le mapuitu i hi na pen ki manghil kha zelin. Choir teng ka to ta conductor koi pen ding e ki thei nai lo chi a hi maw a, tua pen hi mabana pilvang ta in. Conductor a ka to ding a, a lai ta a ding ding a, tana hin choir member teng ka to ding ua, a dinna ding ua na kawhmu chet chet ding a, arrange hoi ta a bawl dingin. Choir member te ki suan kawi kawi lo a, amau ki en kawi kawi lo a hi a pui ding hi a hoi a. Tua chiangin, la tawp chiangin zong, conductor pan tawp sa a peisan mai loin, a tawp sa zo chiangin, koi e pei masa ding, koi e pei nukhia ding hi, aman a control ding a hi a. A pei masa ding a sawl khiat dingin, choir member teng teng a pei zo chiang a ama hi a pawt pan hi ki lawm ding a hi, chi kan gen ut a. Tua zo chiangin khenkhat in hi i vai ngur ngur ua, i choir member te ngaisah loin, i vai po ua hi le, ana sah sah mai di dan deu un hi, ei machine, robot in la a vai dan deu ai cha ki koi koi maw in. Tua pen hi lo dingin, i choir member te koi active, koi active lo chi zong thei dingin, kua chiang a, tulai ta a gentehna in, a bass ten sa in, a air te khawl lai ta bang a hi le, a bass te a ding bang zong tha pia deu a, a air te a ding toh ngaitua a, ei mama in zong, i choir member te et kual vel hi, choir member te a ding a, a nuam a nuam in, amau zong hangsan deu a hi chi hi kan gen ut kia a, kun de du a, member te ngaisah lo a um mai lo dingin. Choir member te zong a lai mai mai en maw lo dingin, a ning lam zong, a nung lam zong en zel dingin. Gentehnan, a bass te sa in, i vai ngai a i vai hi zong hi, ing hi thei sam in. A bass te na sa a hi le, a bass te lam nga deu a hi, vai deu a. Tua cha a khawl ding te bang zong i khut lang khat a pia dingin hoi ka sa a. Tua chiangin hi, khenkhat a key a bul a di in a tawp chiang a ang flat sim te zong om a. Tua te zong i om vanin tua chiangin tam kang gen si ding a. Tutungin a chia, ka lawiteng gen ma bangin hi discipline a ken si a. Nidangin discipline ken seng sengin tang zong kitang ngam lo cha um chek chot a la kisa in. Hun khat ang bei a hi discipline kichi ut nawn lo in performance. I lasa a ngui le i mel zong ngui ding. I lasa kipahna lai hi le i mel zong kipahsa ding, taisa ding, chi dan deuh a hi expression bawl dingin, chi dan deuh te a hi ng ki en kia in tutung pen tua mi om lo in. Ahi vangin, a chia i lawiteng gen ma banga i aw pei dan a hi i active le i active lo ng kithei veve ahi a. Tuni in ka gen ut pen ta chu choir conductor ten i member te ngaisa in active uai, active si uai, hei lam bang chi e chi hi ngaisa hen len. A bul a pat a tawp tan ei mawpuak ahi a. Tua chiangin, a dia in ei la hin lapu in zong ka na pang a, vai zong ka na vai kha a, khuang zong ka sat kha a. I pei dan tangpi chu khuang i sat le zong, i khuang sat toh kituak a la kisa thei lo in, la kisa pan in. I vai le zong, i vai dan a kisa lo in, a vaitu ten a lasatute zui ngai. Chi dan khat a ki om ahi a, kituantualna lai hi zia in, choir member ten zong, eima speed mai a pei en lo in, pei lo in, conductor pan speed bang zat a ang pia e, khumi del pha ding a, kisa dingin kituak chet chet a, conductor vai toh, i lasa kituaksa chet chet dingin hi hanchiam hen len. A vai pan, vai zo ta, la to kia ta, a la teng kilo pan, chi te hi om nawn lo dingin hanchiam hen len ei, chi ka ut ahi, kipak ing e. Lungdam huai in, hamphat huai zong i sa, judge te a pat san hi, i comment i chi diam ah, eite phattuampi ding thuhilh ang nei ua. Tuate hi i thei chiat uh, i lamen a maban ah, i la pawl zilna ah, hilole, kidemna hi i present chiang a zong zang thei chiat ding kilamen ua. Tuin i judge te uh, i hakol chi ta e. Ana khawldam bau in maw, ana khawldam bau in. A ban a ding a judge te simkhiatna hing nei vangin, tuaten talang lua vanin, hiai judge te pen hiai lamkai ten na pui va un. Amau a bei chi nai nai lo in, i mark te bang khuatna lai ding uh ahi a. Thu kidemna judge dingte min simkhiatna hing nei vangin, tana tua judge te lua table pen nang lua ding uh ahi, kichial uh hi ngal va e. Khatna ding a Reverend Dr. Hangpi Manlun, Executive Secretary in charge Youth. Ama lang ang to pia vanin, a ban a ding Reverend Thangboi Khongsai, Leader ZPYF, a ban a Reverend Khamminlian, tua le Upa Zamsianmung, Upa Rejoice Mangkhalian, Ex-Secretary ZPYF. Amau teng talang ah judge dingin ang to pia uh hen lan. Amau teng ang to zo zo chiang un i Secretary in Bible action a participant te min simkhiatna ang nei ding a, tuana ang hat dungzui a hi i hun te la dingin kisa va uh e.